kato aku. Alah. Iyolah doh. Periteh kapalo lemboh ni. Kau tengok molek ni. Ha, bare kau dio. Bare jek pakak. Ha, ni periteh. Apo yo keno? Motor curi ni. Hok ni mege, mege Kelate. Oh. Dio mak tani. Ni tu yo ni. Oh, elo. Ni pome kapalo lemboh ni. Oh, elo. Tengok motor. Pakai belok kecak. Oh, elo, baru beso ni. Motor. Ni abe pi hok semak hok mo. Tinggal bel. Start, start, start. Lah, periteh. Oh. Yo, start, oh. Oh, start. Start. Dio tak ado. Lah. Tu lah, naik japa. Dah. Oh, ni start ni periteh kito ni. Lampu yo medoh. Lampu. Okey, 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 dah, dah. Ngobe. Okey, start dah ni. Oh, lagi. Hei, mai nak tetem tak? Mari. Turun ngateh ah. Mano sayo? Sek-sek ngobeh ajo. Hah? Esok, esok, esok. Mano sek ngobeh ni? Lamo jauh. 10 kilo main. Oh. Duit. Apo yo? Jual dah. Hah? Oh, cek ketupak. Oh. Periteh ni. Oh, dah lagi. Tinggal tupak. Lagi. Oh, tinggal tupak.